Hallelujah. Yeah, God is is good. all the time. All the time. God is good. Yelele, yelele. Hallelujah. Amen. Yele tua. Ia mana tu nei tai awa eli amataina mapokalame. Ia ya lava tatowo. Ia ilumo le tua. Amen. Ia wase talo nei tai au. Ia lela taitaina mapokalame talo. Ia tu ina lele tina. Ia amataina fo ile session il nei tai au. Ia oele tua matangofie. Ia ilo le lema lo matangofie. Oe lava o le tua o le ola. Amen. Mato ia nei tai au ile ola fo mo ia te oe. O ma nava mai lo wola le ali ie. O la ngona i o mato tino o musele le ali ie o ivi o aano o ala toto le tua. Le ola fo ma ia te oe le tua.
Te mama to bala au le nei vaenga o te au ia lo mai le i se fa soa le atua ia e fa pena na vi ia la o fio le ia lo wanga le atua la fa unga yo ma o tangata ia awa le fa soa ia waifo e o mafai ona fa fonga le nei po kalame ia moli le mana o lo wanga pa ia le winga male ano moni le atua ia o lau upu yo ma to tangata ia tu ma ia tu elo lava vi inga fa manuia ia te ma ua malau au na tina au na fatua ia hana le atua ia vi ia o e tu malu fatau va yo ma ua tangata ia na o Yesu. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. God is good. All the time. God is good. Yeah, we are let's all nature. Amen. Yeah, now umana. But for yang te talo e amatali po kalame nature ya. Yeah, ilang leo let's. Yeah, let's watch it na. Yeah. But I love it for nature ya. Yeah, awa for ile. Por kalame vieleli, hallelujah. Ya masapati. Thank you, Jesus. Vieleli. Glory. Alanga mai le atua. Le atua. Vai va venga le atua. E fai va venga le atua. Ya pati. Praise God. Praise the Lord. Praise the Lord. Say praise the Lord. Praise the Lord. Amen. Ya. Aton foi e sila mai lunga le pena tapa ilangi nei ia po ai foi nei sui fo o tu la yatu o sa fa yatu yo to ruma ia but long time ago. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Ei le no foi le taiao ia mo lo sila fia o e o fo lo sila mai wa we na what to the rise and shine o fa nga ina le water flow but now there will lalo o le Global Kingdom TV. Praise God. Ia e whataru whātu ia te outou manaba. O susu mai, ma tanga i mai, ma vaa i mai. Ia te i ma ualo ma ua vaa te e lua i le nei tai au. O wau, o lo uingoa, o hana, se via, fiu fauma wa lesi ya masipati ia le tua praise the Lord ya wa au la le wo fasang sangatu ato mai mo mai ile suafa man malo Yesu Kristo lo tatu wali malu tatu faula ia wa o fata lo fatu ai ya te oto umalaba o awai mai fata si mai ma ua le nei tai au ai mai sele susu mai le sunga le patonu o le Global Kingdom le susunga ya Pastor Mike Retta fata ro fo il faletua e lo awai i a lo o tap wa e mai i le ainga ia o le nei tai au o le fatai le atua o kase au le nei o le tau le nei tai au thank you Lord. Ia le susulu mana ia le la o le fai longa le ma le fai lo ilo o le alofa o tama ia te tatou tu mau pe alona ngalele o ana nafi o le aso o ata au e o la ba le fava ba e le o liu le la ba alofa ia le nei tai au le anga tasi le mai tu la ia o le pata alofa le na ia ai pa peona e pa fonga mai ia ma e sila mai po le foi se o po le a mataina le nei yaso ia pa peona ta o so pa inga malanga le nei yaso ia atu watu le matai le susunga le tamaita ia pa ile faumui olo itefu male malu vata usili ia praise the Lord. Yeah, viele tu yo amo solo pa se viele li. Amen. Yeah, thank you Lord. Yeah, now fatalo fa tina ia le nature ya. Ia o tfi fatalo fa fo ile anga le male lo fo le tu. Amen. E se lo fia o te
Ofa pele ola, amene. Ia mo le atua, amene. Le o te fia au na pe mo ye so time. Langa o le atua, ele o se atua fa ya ina, amene. O ia o le atua manu malo, amene. So that's why I'm always yeah, oli ma fia very excited, amen, and happy, amen. O te fia lava o le hale tai me mawai ava no fa pene, amen. Le se me titi pe tele ia e fa pena na o fia lava wia o te ta wai lo watua manu malo, amen. So if I look at le nei tai au ia ile suafa manu malo, le suafa manu malo Yesu Keriso o le lava suafa fa mai e mawalunga e loloto e lautele e sua malie e matalasi malololo mo oe mo au iso se taimi, amen. Fa mai le ole afionga pa ia le tua ele salamu e spul maliva hallelujah. Tomele salamu watala mai le langi le mamalu o le ale, amen. Fa ali fo ye le vani manimo ngalu wenga ona amen. Fa mai la e tala atu ele ta siaso etala tu fo ele patso ele ta sipo vi ele tu ele nei ta so fatalo fatwai ia ile ainga le tu mai uma ia uma fai na mai mo mai, amen. Fatalo fa so e kalesia, amen. E fakasa metotisi yes. Yes, so denomination, amen. Ole ekalesia lo tumamona asofitu le lama le ekalesia tato te militino fantasy ona ole upwale atua ya ma Yesu Keriso ya viele atua le neita hallelujah. God is good, hallelujah, all the time God is good. Ya patalo fatila ya neita ya la utoa ona le malua le sidash va atasili, amen, hallelujah. Ya over to mama, hallelujah. Ia vi ia le tua o le mafatalo fale na mali ia masia pa mali vi ia le tua ia to ia walo fatu fo e masia fa na ui vai telefone Samoa o lo o fata si mai po o e vai ba mai ia pa manu ia le tua ia le to ia le nei tai au ia o le a mata lo se upu mo i ma ua le nei tai au o le aso sana nafi o te tali tonu sa tatu iai umala vai tu tono malu tai tasi. Praise God. Bi ia le atua. E fe lanu wa ai ma ese mamata mo fie le upu le atua sa fa fofonga iai ma o to fa fofonga iai ia ma o fa longo fo iai ele ma fa matala ina le afionga le atua. Thank you, Lord. Tato baba ai le ne vai tau I mea watu tupu mai I le lalolangi. Lea vai aso sa o mata ai I a kasa. Ua whapeo na ngoto whale o kasa. A ua no tutu mano nofo I le vai tangata uma e o nai whanau. Pi ia le atua tato loa ai. E mata utia le atua. Thank you, Lord. Ai o le mea e ao na whai e tato. Tato fefa amalo sia ai. I le afionga a le atua. Wata unu le afionga le atua. Mea o lo o tusi ai. Watato baba ai. Ia le ala le na. O le fefa soa ai o le whanawa le atua. Ona waba ai asuinga. Wale ngata ya tunu ese ia wo o foisi o tato watunu ai pa ai o tato ulu tato baba ai tato. Praise the Lord. Ia a ole a maua se pa malosi ile nei tu aso poltai au ile Isaia e ono se fulu I dona fuai upu mua ia ta paita fatasti. Tula ia ina malama ia awawo o mai lo malama walua e fo ile pupuno Yehova yoluma. Praise the Lord. Tula ia ina malama ia awawo o mai lo malama walua e fo ile pupuno Yehova yoluma. Praise the Lord. Arise, shine, for your light has come, praise God, and the glory of the Lord rises upon you. Hallelujah. Wafionga pa ia le atua, wafionga mamana,
o afionga e whaapea o na whaatonu ai o tātou wala ma lo tātou waba ai i le finangalo o lo tātou atua a wā tātou te alalanga o lo tātou atua o le alofa lava ia o ia o le alofa muti vale e alofa muti vale le atua ia tātou ai a whai tātou te le whaalongo tātou te le ustai ia na fionga wha ia Sarus lava ia i le alofa la tama ia tātou na we whai alo na pinangalo ma whaalongo ia te ia o ia le na e fia mai ia i le atua praise the Lord i le amatanga o le nei whai upu mai tula ia o loo tala noa le afionga pa ia le atua ia te oe ia te oe ia te oe ia te outou ia i ma ua ia te au tula ia thank you Jesus o ai oe po o e la ngona le atua ma e usitai le atua o e foi o le na lava e fai le lau filipilinga fai lo loto ai te le o mawaa po e talitonu le finangalo le atua whaalongo le lei le fetalainga le atua tula ia mai tula ai so ia ke moe so ia ke paie so ia ke le lavangu fie so ia e te whaapalapala so ia e te le ngafa tilo e lo ainga tilo e lau whanau tilo e lau ekalesia tilo e lau ngaluenga tilo e mea o afia ai oe o e lavea ai po e ina ai po e ai totonu tilo i ai o a maile nei vai tau o a maile nei vai taimi fai mai tama tula ia tulai thank you Jesus fai se fai ngai le mea nai te baba ai atu iai amen a e baba ai atu le whanau o le ngai whape ngā mai fai o lato loto fai ale meo i ai le lo lotu i asu sa le muli tai le tina ngalo le atua o ele matua o ele tina o ele tama what are you going to do o le ala o mea o le afai wa feta lai le atua i le tae au le nei tula i loa amen awe te moe awe te ta oto awe te nofo awe te whapalapala ai tulo i lunga make a move praise God make a move step forward va ai po o a mea te loa e suia ai lo sio manga va ai po le ale mea ele le ai lo ainga va ai po le ase mea e sui ai lo tangata fainga luenga ina ia le mea lo e nofo ai i totonu o la ngaluenga fai mai tula ia tulo ai nunga right now pa fai o sleep on your bed. Listen to me. If you hear the words, please stand up. Move. Fai mai leonisti upu ina lama ia. Thank you, praise Jesus. the Lord. Thank you, Jesus. Fa fe na lama. Le upu le atua na fa longo iai i le aso ma le aso o ananafi. He ufua le atua na elen mai lo tamai titi se ia o mai le nei tu waso wa bea o e matama matina o le ala o mea vai tu la e ilunga ia mala manama le ufua le atua na e whaalongo iai tango e vai a vai e te le i ma waa lo fina ngalo i le atua wa o tautala i le tae o le nei whaalongo i le atua o le atua ena o mea lelei e manao i ai le atua ele manao le atua i sana whanau e fia a ai ele manao le atua i sana whanau e vālea ele manao le atua i sana whanau e matitiva ele manao le atua i sana whanau e aisi ele manao le atua i sana whanau e o i tafa ingata e o i fale pui e o i mea e inosia na o e le fia i le atua ae fia e whaia le rami o le anga o tangata na e le fia i ai le atua e wā mai lala u whafofonga i le nei tai au wā mai oe i le nei tai au
O le taimi o lo tūlae, whasusulu le malama-lama. Whai mai tūla ia I nā malama-lama ia. A whaina whafafonga le upua le atua na nafi le asu sa. Every church sa preach le upu, o le upu e ola I lo wanganga. O le upu e ola I o tato wanganga. A le watala noata matula I loa. Whaatino le upu nai whaalongo ia I le asu na nafi. Awana mele leia na preacher nafi gospel ma e kalesia taitasi. Wa feta laila le atua le taia le tula ai loa. Faatino le mea na whaalongo ia na nafi. Faatino le leio le atua. Faatino lo tala noa I la whanau. Faatino lo tala noa I outua. We te alofa iai. Faatino iai le mahana manama lea. O Yesu Keristo, o ia o le malama. Thank you, God. So o se pese totono le falsa. E peste ai lele o Yesu Keristo. E peste ai lele o le atua. O le upu fo e fola ina. E na o lele. So what are you going to do now? As I told you, arise. Tu ilunga. Alu loa. Ba ai le mea na wa male pelepe. Vai le mene na waleanga. Vai le mene na le olele. Wow tausanga. Wow maustina. Wow vayesu. Dala me fai tai ale. Tula ilo. Tusulu ya ile malama. Ina ia fa malama ina. O e maloa ina. O au tafa o au friends. O I love vai te anga le ia. Ele ole taimi o lo tula ai. Ai se frene te va ayatu iai. O lo tu mau pea ia I mea lelele. Fia ya kalapu. Fia ya lumpingo. Fia ya lumea lea nga. E ma wailo na ola. O oe ole upua le atua. Wa faa ilo atu iate oe. E te tula ai ta uloa. O fea le si taimi. Pe a fai e te lea ulia le 5 minute. Ko o e foi le na. I lo 5 minute o lumana ai. O le ale taimi e te mana o ai fale lea le mea lea. A o le taimi o lo tula ai. Fa malama. O Yesu Keristo o ia o le malama. Ua malama ai I tato. Ona o le upulea le atua. E fafanga ai o e fafanga ai. Ya o fafanga ai I tato uma. Fa apei ona o tala no atu. O ana nafi na e alu I le farisa na e whaalongo le upua le atua. There is something new that is in your heart this morning. So that's what I want you. Arise, speak, tell, talk, to lead a partner or whoever to feel the presence of God or the light of God be upon all of us and all of them. Masa pasti ia le atua. Ia lava mayau ia se kui ila panga lea. Yesu twa marosi kuna ni upu fa au mai mo ta tou de ta. Thank you, Jesus. La idea kwa kunga wau I ko ring la fa fonga ai fai masui aku na ia fai ngufia ona hala ma etalia e upu wa le atua ile le ta. Ia le te leo au amsterdam party ba tai le leo tina ni tai au ia mole amanoa amen ia ba pe ia la alba mamba ia le tua. Thank you, Jesus. Ia ole tusina ni tai au amen ia na wa fa so ata fo tina ba mai le isai la wa ia tula ia ina malama ia awa wa lua e fo ile kula yo ba amen e wo mai lo malama Walu e fo ile kupula yeo ba yolunga amen vi ele tua e mele ole ulitsala le pizza ilunga vai mai ole tupu tele ole upu ale atua amen o ka klesi ile ulitsala ole upu ale atua vai mai ole tupu tele ole upu ale atua amen. So once tupu tele le upu ale atua amen longa winga uma ko malama ngia ka wa amen. I think ole lack for ole upu ale atua yo tsangata ia ele ai fo se kupula amen male ai se malama ya kaika amen
Amene. Ai oina oa ita oile upu ale atua. Amene. Ele fa pe ai se wa shine ke le foila oa ya po pula ke le foi. Dola wa malama. Amene le ai. Ia oa fo ia se au na tau ma fai le atua. Ina ia pupula lo malama. Wa família que uma pai ale atua tutu le moli ma tu ilunga. Awa ete tutu ma tu ilalo. Alanga ele iloa ma ia ile malama. Amene aya. Famai ete tutu ma tu ilunga. Loa ai le malama. Amene so fa taile on lo taile tu nei tai au batule tua au oina ofa nga ina upo la wa fionga pa ia chama o te loa ina o se malama pupula lava lo langa. Amene o te tau mawhai mo o te loa fo le asina malama iti o te bubu ai le atua ia whai lea mawha manu yanga i se tangata. Amene leli ia wa o te loa mai arise and shine. Amene vai le ia pea tatou malama ngie le upo le atua fa mai leo le ulu tala o le nei polo kalame ola lo fatu tua. Amene vi ele tua te ave se party le nei tai au. Amene thank you Jesus. Famai ele le fioma pa ia le tua vale o mention it na mai tato sa fa longo le upo le tua te longa o ese le mana yo le upu sa o fa longo ia wi ele asona nafi famai o Paulo. Amene famai o Paulo. Amene família o saile tupo a Geripa o fe ma fa alinga. Amene o amai a família o Paulo. Amene famai ele tupo a Geripa o tele au ngatai se fa alinga. Amene mai le tua se vai la o le pupula o le au na le tua o io se au na sa fasioti tangata. Amene atato ma fa ya Paulo o sa saulo suia lana ingoa ya Paulo. Amen. O se tangata sawa. Amene. O se tangata o tato o sila fia uma. O se tangata sawa tangata o le atua. Amen. Amen. Fa le fia pa ia le atua. Fa mai ina o tsaya Paulo. Ile tu sila vale ngalu e ngai lua ono. Fa mai na tsaya o ia ile ala itama seko. Fa mai Paulo fa mai na tsaya o ile pupula malanga ile pupula o le ali. Fa mai sili atu ile ile pupula o le la. Amene. Ia lo pepe il pupula al cross le tu ma. Amene. Praise the Lord. Ia le tu ai la ka ko pa oina tato fa nga ina upo le fionga pa ia le tua. Sa fa nga fo e Paulo upo le tua. Amene mana vaina. Sa fa pena na o ile upo le tua ya Paulo. Amene. E mo ila mala sa ya sawa fa itse mi sa ya sawa. Sawa le. Amene. Sa ya pui le au pa ia. Amene maesa fa pena foi ona le alolofa ya Yesu. Amale ke riso pe o isi tu langana sa ya sawa ai ola mo pula ti ya ile le malama le tua so wa tu la ye oya ma pupula lo na malama família Paulo o tsai ma so ile ala. Amene família ole pupula ole ali oka fe mai o mata lona pupula ele la. Amene se vai lá cá o fa pupula ta o mata fale nga ele tua ilona mata o fie malona lele oka fa mai esilia tu lona pupula ile la. Amene le tio vo ele nu ole tua. Amene fa savali ele tua mai ole au fa ni tu ile au malea fifa ni tu ile po. Amene o me malama nei tato te lo ai le anga le le tu yo tato tangata bia o no tato tu lai malama ia pupula lo malama. Ele foi lá que foi a pena nei sai o le tua pula sika mai pupula o kai ai mas mai malama ia kai tua sama ia ave pele nei pupula. Hallelujah. E fa pena ona Hallelujah. Ia le tua. Thank you Jesus. Ia ave pele nei pupula. Amene. Wai se fa manuia le tua. Ia lo wanga lele. Wai se o pupula mai le tua no malama. Le manuia I fa tangata. Siri família ia upo le fiona pa ia le tua mai o le tupu tele. Amene. Ole
tuputele upwal tuputele le upwal ya tua o ka vya male manuia itangata ya aila kupule upwal ya tua ya tia le tua o ilo la atupu ya o tula ilunga ma o shine amen bieleli ya over to mama nita ya lama lama titi ya pasu sulupe Sima lama la titi ya fa susulupe so semea ote ya fa susulu ya susulu ya mube Kamai mana malama na ya oi. Thank you, Lord. Tika ku kamai mana malama ay atango mai Kristo. E ala ilo na nga pa iya. E faal mumu tele la me pa le mas mana malama le. Ke fa asoa I ima o. E te no fo atu I. Ai susulu lo malama. Ile mea mama o lava. Mas pasti ia le atua. Praise the Lord. Amen. O te tala noa whaawawa tu koe le mama tua. Tula ia ina manamlama ia. Awawa o mailo manamlama. Walua e fo'i le pupula o Yehova I o lunga. A pupula nao Yehova le pa manamlama atu le sui lea. Malama a e avi ia le atu. E susulu e ila. So se me pei ona fola auro le me o tatu sausini o ia I le langi e fa pena le pupulo lo malama pe a fai e te usita ai mafaia le fina ngalo le atua e fina ngalo le atua e faia o e mana au na pei ona tala noa akeri pai o te le au ngata I le faalinga ai ioi o le hale faalinga wa au mai o le faalinga na mana o le atua enlarge oi faala tele atua oi ia o le visionale nei e ka le sio lo matua ma tamama le ma le fana nei tulou fa mui matupai le le lo da tuafa mai ona ainga faalongolongo mai ia mai ati le fale o tabita na pau amo saiva ilona foi upo se fu mantasi ole ala o mea o fai ati le fale preach ete ta mafai e avatu se upu se wo masetanga thank you Jesus o au o le faya o nga o telefone o te part-time ala utala ya te oe o lo o abano te le lava na wata maiti matutua I o primary schools o ke preach iai ma o fa asoa iai I le afionga pa ia le atua o te tala noa e uina ese e kalesia ai o te fa malosi I le mea wa o loa mai le afionga pa ia le atua e ta ina I whanau mai e iai matou memory verses mai le amatanga se ia o lava I le ngata angai le selamo se lau lua ono lona foi upue e lima na fai mai ai na ya lulu maloi mata este sele male alanga pia wai fosi tala bo o nga fa lunga mai lo leo fai le maule na lulu maloi mata kere mau se manguia mai lo aka mai fia mai fia wa solo e te lulu maloi mata wa metinga e kele mau se manguia mai au no fo ma e fifile mu a olea o lunga o le tele o kwapita o fainga ta ma metutupu e te mawai manuia e wane le tausanga fa manuia le atua I ate oe praise the Lord ane nei mau o te tala noa e le na tangata malama o lo tala noa ma iai tala fo I ate oe le nani be ya tau poto ma tau po valea a ea fa alongo le upo le atua ya nga ikango le fai o lo valea e te li uai avea o mapoto a ea pa e fa alongo ma e usitai a fai o le na e te le o fai a lava le fina ngalo le atua na e fai ala o e filifilinga I lo fa mua me se ea
Ile o le tae ao le nei, tia e mea si se, a e whaasanga loa I mea le lei. Na wa e loa le ava malosi, wa e loa aisa, wa e mai ale aisa ia. Wa e loa mea umai le angai. Ile o le tae ao la le nei o le ave ese atu. Ave ese. Ai tango e whaalata lata I loa tua. E le mawhaina e whaia se mea tasi. E te tatalo I le atua. E te anapongi I le atua. E te whaitau le upu lea le atua. E fesoso ani mai tama I lo whawhitauli. I mea o whale tonu ia te oe. Ina ia maua e oe sina malama lama. E whai ai oe ma au na le atua. E te mori mawina le na malama lama. O lo matala le whai tutoa. A e tala noa ia I le whai upu lea. Tula ia I na malama lama ia. O nai matala le whai tutoa. Malama lama. Kango whai malama lama oe. Where from? From the word of God. E maua ai lo malama lama. Whai taule upu le atua. Ina ia maua e oe ma o tonu. Malama lama. Pe ona au ngani mai e le awhionga pa ia le atua. Whai mai, e alu wane ia te oe le pupula o Yehova. Thank you, Jesus. E whai oe ma pupula o Yehova. I le malama lama lea ua e whaasusulu atu. Thank you, Lord. E te loa oe o le tusi whai tau. O au o le tusi whai tau. O ia o le tusi whai tau. Ale lalo lama. Ai sea. O lou malama lama. Po o lou po uli uli. E whano au tangata le po uli. A o lou malama lama. E susulu atu lou malama lama le na. Ma wha malama lama ina nisi. O pongi sa pea o la tau tangata. A ea. E mulinga lau tau tala. A o lau a mio. O lau savali. O lau tu. O lau tau tala. E ai a ina ai a nganga tiri. O lau siva I ai le atua. Whape ona whaia ta vita ai amume e kalalo na to alua. O ana mea. O le whasusuru le na o le malama lama. A so ia o ta laititi o ta lotu I mainline churches. Whape e sa le siva I peselok. E sa le siva I peselok. E pa ia e maman. E whapa ia lai to tono le falsa. Ai a aluaku I whafo. Oka ele pia ia marisikaleki maisi maumea. Ai a. Tatala le amanua. Siva le malosi wa mai ele atua. E wha lo ai lau vi inga lo ave ia te ia. Le malama lama la le na. Le malama lama le na o lo mo mia le whasusulu atu. Ina ia wha malama lama ina le lalolangi. Ia te oe. O whea e te alu I ai. E maua anganga ona o lo wola soifua. Ma lo au na I le atua. E ala I lau ngangana. E ala I lau savali. E ala I lau tu. E ala I lau tautala. Whapea fo iu la ei. Praise the Lord. I oi. Teine Samoa. La ei le la ei e mamalu wai. A wai pa ia lo tato watua. Whasusulu wai le malama lama lea. Praise the Lord. O tikaile maisi me tele lea tate wa ai iai. O au o le Samoa moni. Ele whaaria dia utais. Pe a o walu e vivi I le atua. A ea. Le malama lama lea. E mo o mia. E wha malama lama ai. E lalo langi. Vai mai. Tula ia ina malama lama ia a wa o mai lo malama lama wa lua e fo le pulo Yehova a e malama lama le malama lama o Yesu Keriso e ala I lo fai o le fina ngalo e a lua o le malama lama le nga o Yesu le na e folo ai o mena e fai wa e fa atangi atu ina ia ina nia nganga se tele mo ia. Praise the Lord. Panay aya ina se nganga ia o ia. E mano mamano angelu le lang. La ko ke fia ona o le nganga itasi. Ua salamu malili watu ile. Amen. Praise the Lord. Thank you, Jesus.
ina malama ia. Amen. Porque faz surprise. Ia le tua. Ia le tua. Amen. God is good. All the time. God is good. Ele le tua. Itaimi uma. Ele le tua. Amen. Ia le li lo mai la vele lungo le tu la ia. Amen. Ina malama o mele malama le li. Amen. Ia le tua vai foi tato. Amen. Le malama le tua. Nei lungo le tamo tavita. Amen. E ui lava sai ai o ia I tono. O tama ngofo yuka ko nga vao o ia o se tama tau tua. Amen. Vera tu mai fo ila le lo tato o langa au nei le tino nei. Amen. O ia se tama au na mai tua e. Ele loe mata. Amen. E fai mele fai vole tau tua. Amen. Tau tua ainga. Mai tua pa. Amen. E su e tu se au fai lai maua le au fai. E su e tu se povi po se pua lai maua. Amen. A o lai mea te tele. Ele tai o na amana ia tavita. Amen. Pio na ele taua. Amen. Ai opo ile pupulo le atua. Ilungo le olana au na e ile titi tamai titi o ia aina le tula ia ina pula lale le famia ele manatu le atua ya te o lo mawalunga veni peste maukeni. Amen. O tato tangata tino maya eva ai le atua yo tono tato loto. Yes. Pefila wa amen. Ya ufa ngama te tau upo le fia ba ia le atua. Fastavali te tau sala lava te itsaia ia te au le nei tai au. Fastavali lo mo langa wa o se au no se tinata mo fai le atua. O te mo mia ia popula lo mo langa. Amen. Ele fa pe wa lo lotu ia sa uma. O wale mafutanga tina itai si o mato mafutanga tina. Ne va pele ai te wa popula ke le mai kenge. Amen. Le ai tati tau mafai lo tau langa ile atua. Fa mole le atua ia peo tai tau tavita. Tati tau tua mai tua pa. Aya. La ia lunga le popula Jehova. Amen. Fa mai na saule le tama mai le atua. Samuelu oine se. Amen. Le manatu ifo ile autino malolosi. Aya o lo manganga male o manuia o lo popula. La ilunga le tama la fa mai la mai ena mulo na lo na la wow. Amen. Vi ia le atua. Wa ai la ia amen. E fai foi oema ma fetu popula. Fitono lo ainga pole afo lo wititi. Motava ai nga pole ale matutu o isi foi tangata. E fa atali lama tono lo ainga ya te. Ai sea. Langa foi o laite e fa savali lo langa ile upu ale atua. Amen. E sa no foi pete tautala. E watu ile mamalu ole atua. Hawe na mai lo tua. E misia o lo ainga. Fa pe talo fai. E mai lava se upu ma se tonu. E mapo. Amen. E au mai le file mu e la ngona e tangata uma se upu. Amen. Vi ia le li ilo na anga le lei ma ai foi tato ile tala wo Yosefa. Amen. E uina fata wina e ona uso. Amen. Le amana ia ia ona mo fei tai foi toi ina ona e pele le toi ina le nei mai sit. Ai ke longa kako. E lo le ne o tato matua le tangata. Mai ele atua ese famanu yanga. Amen. Atonu po sila fia e Yakobo o lo na tali ile na au mai ele atua na te lo ile pulo Jehova. Amen. Mo famanu ia ba pewa o le ai lotso le au uso isi o lato fa tau le aya tinga na tia o ia ile fale pui aya na langa lava ele atua ile ilona popula malona malama. Po fea lava le mea tato te ia le fale tonu. O le ase le anga tato te ia tato fama walalo ile atua tato au na serve le atua ile malosi male lava le mea o ia te tato. Ela ngona I tato ele atua. E sila fia o ele atua ile mea fatau va o lo iai mo o iai. E langa mai o ele atua. E fatu lai mai o ele atua. Le pupula male mala malang mo le atua.
eva ai e tangata I lungo lo soifua Hallelujah. eva pena foi tatou tina e se lo fia ile tusile ala fionga pa ia le tua ile salamo e ono valo ile na foi pas fulu lua mas fulu male solo fa mai e na o tupu itaua ai ile fa fine da no fo ai le vao ulo e tele foi taimi o te quote na ile nei upu amene fa mai fa mai e ia le fa fine la le no foi le vao ulo e pole a foi lo no foi le vao ulo tina tala no ya te ta ua e foi taimi tala no va pe o ile yo kamala kala ngoi fingi of kange you know what I can loanga o fai o me fine no futane e manui ai lo ainga familia fionga pa ia le tu na o tupu itaua ina wo fo I mai na ave umami na maua I fa fine le o ia na te vai ina le vai ina le vete amen I va ai la pole ale fa tau va lo tu langa fa mai ta te no foi tu le umukuka e watu ale tau ainga va pe ave umakanga lai sor kan kuisi o mena ave umaya ya paila tu mai tu le buka ave mena ya te ia o ia na te vai ina me anga we lo le ia vai tu me masimi ma Luisa e vai atu me ya timo whoever I say ula ele populo le atua ele avatu o iko o tina lo fontane ai peta te tango na uma me nei avatu mo la fa na awai ya le me na to learn my shop tina fai ko se utama e tango na nei lo tama e ke va ai lo tama ngale tafele isu bia e tango you know e la ngona la ilo tsaloto ele ka kele ka ngwe ngase mea ilaka kama ai se e fa safua mea mo le isi tama ititi amen awana yo tama natu amen ola tama ya ai mea le ema ai fa mai e ana o tupu ai ana fo ia tuma malevete na vai le fa fine la le nofo mai le va ulo amen e tina se polealo nofo le va ulo e fa tu la ya o ele tu pa pupula lo mala amen e pupula tu lo mala pe te alo fo email e kalesia amen e lo mai tanga sa fa pe se lo nga sitinala po ane aya e me aya le kalesia toi que va ai ese le lima fa soa le ortina o le fasimea ai le ai nga le fasimea me ai o le ale la titi e vai le silatina you know o la le pupulo Yehova male mala malamo Yehova ilunga ya te oe peke lo lo ala oe e leva ai ku ka maka ilo wa ilo pupula malo mala malama ai sia la kaleka ke ola ile upu le atua o le ale titi se me ilo ulo la se me titi tu lo umukuka amen e fa mai ai tango tufa oka it's a mau ainga o ilo lufi me ale amen ele tu le hallelujah thank you Jesus e ai per fasoa mai o la thank you God e ele pula mala Jesus ai Josefa amen Josefa can you explain praise the Lord Josefa amen ia la tingana fa atau ia sa fa tina mo le reminding ina ia fa mo le leila tsa bieleli ana fa atau e ona uso itsa ia ona uso fa mai fa sama fa apito okay ka fa sama fa apito ko lo tina mo lo tamai se se uso mo tuangani atono ia se me lai au mai ele tu ai lunga ia te ila wa la se sila fi ai le tama ma le tsene la fa bengal fa na wa Yakopo e tofu lava tangata mal fa manu yanga ai awala ne e fa pea awai ai fa manu yanga mana na ya isi ai fa manu yanga le manu ya isi amen va ai la ale pulo tao langa amen e ai fa me le manu ya e au mai le atu e fa loyo tamatua e fa mai ya te ta ua ai awana itu ua matua pea awangi ka o se kama ke wa ika ya ke you know ta pea ai se ai mana ai pupula le langa o se tama le po wa foi e ta o mai ina ia o ngalua ina ia angale le tu e fa pula la tala me pa amen fa mai no le fionga pa ia le tu o fa atau ai te long o ina va tu le fa le pui ai va ai le pupula o le tu tingana le fa le pui na langa mai lava ele tu lana au na e na o malofa rau fa pupula tala na te sila pia
na uma lo farao o le lima tau matau le o farao na ia ma ai le nu o ai kupitso amen e a polea na toi fi ai atu ai o na uso na toi watu sue me ai atu ai a fa mele tama le ai o le atua na ia au mai a o te mua mai amen e ta pena amen me a uma ia mo ia le onge amen ai a ese le ngale le o le atua le pupulo le atua i lungo le nei tama amen e mai la oi na i uana fa ai ai kupito ile tama le amen ai le avele fa ai na e ngalo ia Yosefa lona atua na i ona faila na mama enga a o le taimi ave ese o tawele atua mai te tono ai kupito o ma ave o hivi ai se a la kai loa ele tama ele fai mola to i ia ile mea e saunia ele atua e ave ia ila to amen i wa mai la pole ale ta fa ta va amen awe te popole fo i apea ele kelengi mea ka ke mau nga ilo si vai la le mea na yese oe sangwa oe nga lue ina fa pena fo yau te no te lima vai o ke fa ple tua la ikiki nge mea ai ke longa oe o nge fa atele le tua ile loto fa tua vai le fa tua ola amen e o mea ta tele va aya ma mea ta te ka ko ke le va aya ku ai ai ka ko ke kali kongwe provide le tua mo tato tangata amen ia vi ia le tua le nei tai ao ia o se so fa opoponga tina ia le la over to mama vi ia le hallelujah thank you Jesus hallelujah thank you God hallelujah ko se kene ngi mau sosia mata mau ai yes mai fionga le tua beina o fai atu ia te oile nei tai a fa alongo mane nei na fa alongo tula i roa amen o fe te toi fa tali ai o le alo trai me te toi fa tali ai tula ai o kwa manga ia nei mau lea wa la wastu o le trai me o lo walu e fa ai lo malama wa e la ngona mai le upo le atua hallelujah why wait praise God why wait amen arise and go around praise God and tell the word of God or the good news to the world. Ia le tua. Faftai i le afionga pa ia le tua. Bei on au fai a fai love au fai sa fili. Praise God. E mai le tua tu la ilo. Amen. Thank you. Wala banga me wa fa longo mai ia. Wala bana me wa la ngona mai. That's your famalosi. Amen. Praise God. I will tell you, say just. Ka isa wo o tutu sa pau o e maia. Wa e la ngona le upule nei tai au. Next time fa so mai la feria te oe. Ma fa apea ona tupu ai o o langa. Ta wivi mo le. Praise the Lord. Ia le atua. O te fia pai ta wina nai maui a mele fia pa ia le atua. Pai mai le e feso e lima i lona fuai upo se fulu ma le fa. O le mele wa fai mai ai. Ala ia oe moena. Ma e tu la i mai e ua oti. Tu la i mai e na e fe oki na kua nganga. A ea. A bea oe matangata e ola lo wanganga. Fa a ola le tangata oti le na. Oti pa le nganga. Praise the Lord. Tu la i loa. Amen. Mai ona fa amala malama mai leo ke riso ya. Praise God. Thank you. Enlarge the spirit o le li. A ea. If na tele le atua le mea lofa e ala i le nganga pa ia. Pe aba ai mai wa nga yoi. Pe aba ai mai wa tu lai. A vatu le ia le tele o le sosia. E te tala noa ai. E fai ai lo na fina ngalo. Le anga o le atua e ana le upu. Mai i la to maso. A ea. Fai i sa to maso. Pa pena fai. Tala i le fina ngalo. Praise the Lord. Pai mai o ane tolu lona fuai upo e 2 ma le 2 puta. A wao i la to uma o e fai me le anga. Pa alunga mai pia e no fopele le anga. E ino i la to i le malama lama. E leo mai foi i le malama lama. Ne i fa ai loa a la to wa mi. Fa mole o le mi o le anga a fai la bekele kalia. O nga ake rejectinga le atua e ala i lona malama lama. Awale pa mai e ino le atua i mea ngako ke whaia.
ai o mai le malama o le atua e whaamalamalamaina ma whaatutele ina ai. A o le ua whaamaoni ana mea i whai. E sau lava o ia i le malamalama. Ia whaalia na mio na ua tatau i le atua. A e a mio le lei, ma e a mio tonu. E ke le fialo se me pomisa. E ke fia oso a ilu mai whaelo le malamalama lea. Ma e tau mawhai, e tau vivi. Ina ia vi ia le atua i lau ngā ruenga o Praise the Lord. Hallelujah. Roma e sa pulu ma le tolu ilo no koe upo e sa pulu ma le tasi ma le pulu ma le lua. Ia whapea fo'i ina ua tātou i loa na pō. Wo o i le tu pō e ala ai e na momoe i oe. So ia le momoe so o ai whea ala ia. A wā ua lata nei a te tātou le ola. Sa mamao ina o tātou lua e whātua tua. Sa mamao le ola mai tātou. Ai ina ua tātou talia le mana manam. A ngā ua sau le ola. O sau le ola. O oe sa oti sa e le iloa bridge. Te le iloa whamano. O le nā ua e ola ina ua e iloa taa watu. E le lei Yesu. E le lei le atua. Vi ia Yesu le ne tae au. E mai le tātou matua le ne tae au. Tula ia ina malama ia. A wawo o mai lo malama. Wa alua e fo'i le pupula o Yehova. Kau mawhaira e kula ai. Whaasau le malama. Yang e pupula aku wale le malama le nai wha malama i nai nis le to atele. Awa le tu ua ilalu. A ia tu le tu ngā lame. Thank you, Jesus. Ina ia susuru watu i whale uma. Ma ia susuru watu i korope o le lalo lamu. Ina ia tātou maua uma. Le ola i whaava. A ia. Le whatua i mai le atua i mo tātou. Se ia ko i tangata uma i le salamo. A o lau ngā ruenga. Malau ngā ruenga. Ma tātou ngā ruenga. O le wha malama. E ala i le upu a le atua. Ona o Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ia te amen pasi neita yao. Hallelujah. God is good. All the time. All the time. God is great. Every day. God is great. Ia viele tua. Amene. Ia pasona ili neita yao. Ia malitina. Amene. Fataitele la maile tua la na upu. Amene. Baitula ia. Ia ina lama ia amene vi ia le li ia te tu lai pu ia le nei tai ma o pape antu ile tu ia alofa mai la wa ia o te fia tu lai pula lo malama le tu mo ia ile lalo langi amene pe fe na faiati le taimi mo fano amene me fo ile ya la no oli mo fia lenga ile faia ina le atu o te au na yai amene o ia le atu e pula o ia le atu o le malama le ola amene le ala le wa fa mai ana le ai se to tu ele ai se tala le lei amene so le tala le lei le o le malama le pula o le atu ia ile lalo langi ato ala fa mai le atu le nei tai au amene ia ile anga le lei o le atu mo o le ngata fo ile o ima ua fa mania le atu le ase upu ia fa manuia fa mai lava upu le fengo pa ia le atu amene mai ele fo ifu mai le upu le atu e saunia lava le atu le ele e pa u ia ile na upu ai le fo ifu mai amene o le tangata ia na ona share le anga le me le lofo le atu ele fa malia ina foi o to i sama upu amene aya e moli ele mana o le anga pa ia o le atu le fa se upu posi itai o ma o tangata fa mangalo ma u le atu le nei tai au amene hallelujah ele ma u foi ni au na amio tonu amene o ima tau mafai o fo ia au na tau mafai mo le tua ia lo mai le tua ia fo ia te ia lo na lava vinga tu mau le fa tau va ai o tangata ia fo ia te lo lava vinga le tua a mea o mata tsala ia ma shele nei tai au moli o ele mana lo nganga pa ia po e sauni ia foi ele le tua
ia e pa u ia lo upu leli ie lo fa mai fo yo ma o tanga ta fa mangalo I ma ua ia se upu sasi le tu tala fa mangalo ma o tanga ia ai ia moli mata mo fie ele mana lo nga pa ia upu iso se pina ngara fa mania tina nei tai au fa mania fo ila o na tala fa mania le fa tonu ia malenia fo I polo kalame ia ia lo wanga le tu mai te no lava be ingon fa tau va ia te ma ua ona o Yesu le amen hallelujah ia le tua forever and ever amen mania le aso ia le tua praise God thank you Jesus ia le hallelujah Lord amen ia le Thank you, Lord. Hallelujah. Yeah, let's do it. Amen. Yo.